Bye-bye. Hey, kiss daw dito dyan. Kiss na daw, dali. Kami la! tayo ng NLEX.